dibalikkan ya. Nih, yang bikin deh ini. Udah. Gunting ya. Pastinya berubah. Apa ini? Apa ini? Ada apa? Apa yang dikeluarkan? Oke. Lipat ya. Lipat pula ini piring kamu ini. Pikirnya kita toko material. Panglong kita ya, panglong. Apa ini? Musik alat kayak gini bikin. Ini dengan baju. Udah nata ya, kuning-kuning nanti gila beras dia. Apa nih? Iya nih. Nggak semua di apa ya, dipulangkan ya. Emosi aku. Yang lain mana? Masih lipat-lipatnya nih. Tengokkan ini ke sini. Mana apa nih? Emosi kali aku. Kita sebilang ini. Ya. Kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ini apa yang kau pilihkan ini? Buat apa ini? Kira aku mau bikin apa?
lagi. Lapar Sophie. Udah 7 ya, baju udah 7 yang dikirimkan ini. Ini. Nah. Ini enggak puasa dia nih. Ya ampun, kuning, gila puasa dia. Udah, kita lapar Sophie. Emosi aku.